O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Help those who are poor, who have no food or homes, to seek work. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you, Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases, aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior, show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us and for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, as sinulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabotan asin na otob, an sa imong kabotan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan as in iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan samong mga kasailan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imo linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibimukan. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibimukan. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibimukan. Sanudas Tadeo, Ipamibimukan. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat sa kahagadan kan Obusan family, Maria Lea de Mesa, in honor of Saint Jude, sa kahagadan ni Sarong Deboto. Pasasalamat Dulot ni Christy Aklan, BUHS Batch 82, Aremado and Valdez family, Joe Robertson Lee, Julie Christy Lee,
Mortega family, Elviro Apuya and family, Berses family. Special na kahagadan for good spiritual, physical health, and safety of May family, sa kahagadan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, to be hired in DepEd by May Celiona for spiritual guidance of Winthrop Francis and Angelica, sa kahagadan ni Sarong Anonymous. Special na kahagadan by Arimado and Valdez family, Maria Corazon R. Ranyada, for fast healing of Adelia by Quintana family, Rosa Tangli, Jacqueline Rosalie Tanyada, para sa kapengaluan kan mga minasunod na kalag, Eduardo by Mendoza family, John Kenneth by Ayo and Civiliano family, Maria Luz by SAA batch 75 and 79, Karina, Elmar Charvin by Discaya family, Maria Magdalena by Nilo and Dantes family, Justin Raymond, Nestor, David, Ray Joseph by Sanyosa family, Angelina by Maristela family, Kenneth All Souls by Quiñones family, Silverio Sr., Lydia by Alicia Sabanal, Fidel Asuncion by Ranyada family, Epifania Raul by Precious, Maximina by Bartolay family, Emmanuel by Lorna and Ryan Labanda family, Tessa Marie by Austria family, Maria, Teresita, Athena Faye by Karen, Mercy by Dana Castillo.
Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awito nan awit sa pagpuon. Daling manan, daling sa Diyos na sa tukang tubos. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Aldaw na Webes, kita sa rong familia, asin komunidad digdi sa parokya, nagkakatiripon, tanganing magtaong onra, respeto sa satuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Nagahagad kan sa iyang tabang pamipit, asin intersesyon, para sa satuyang mga pangangaipo. Sa aldaw man pong ini, August 6, pinagsaserebrar niya to ang sarong dakulang kafiestahan sa simbahan ang transfigurasyon kan satuyang kagurangnan na nagpapagirumdom sa tuya kan pagpahayag niya kan sa iyang kamurawayan asin kapangganahan sa kagadanan nan lugod pa man ini magtaonin inspirasyon, pagiya, asin kusog sa to bilang sa iyang mga parasunod na ang krus, bako ini ang katapusan kan buhay, imbes ini ang dalan, pasiring sa pakisumaro niya to sa transfigurasyon, asin kamurawayan kan sa tuyang kagurangan. Gusto ko man pong isabay sa laog kay ning misa ang mga intensyones kay ning mga miyembros kan BU High School Batch 82, ang Burugkos 82 na yaon digdingon yan sa satuya nakikisumaro sa satuya selebrasyon. At yan, pagkatapos kan misa, kung dahi pa po kita namahaw, igwasindang pa-take out sa satuya. So, salamat kan sa indo pong presensya asin Diyos lugod ang magbalos sa indo. Kunyan, tanganing kita po gabos, na uya digdi, magkanigong magselebrar na kaining banal na misa sa tuya ng rumdumon asin pagsolsolan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot sarabay kitang magsabi nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan asin sa indo mga tugang tanagkasada ako ning makuli sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan tan Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Asin darohon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangna bahera ka, kagurangna bahera ka, Kristo bahera ka, Kristo bahera ka. Rangga mahera ka, kagurangan mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tawong marhay an buot, inoomaw mi ika, rinuro kyaw mi ika, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli kan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Ang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos samang makakamhan,
kagurangnan aking bugtong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aking kanama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako an sa mong pakimaherak, ika na nagtutukaw sa tuo kanama, kay raki kami, ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orog kahalangkaw Hesu Kristo, kay baga na Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, tas sa mamuraway na transfigurasyon kan bugtong mong aki, pinakusog mo ang mga sakramento nin pagtubod sa pagsaksi nin mga kamagurangan, asin makangalas na enot mong pinahayag ang lubos na pag-ampon nin mga aki. Warasan sa mong mga nasasangkuban mo na naghihinanyog sa tingog kan padangat mong aki, magkanigo kaming magin mga paramana kaiba niya. Siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Daniel. Mantang naghihiling ako, ibinugtak ang mga trono sa manlugar kaini. Ang sarungdanay na buhay nagtukaw sa saro kan mga trono. Maputi siring sa niebe ang sa iyang gubing. Asi nakakaagid sa telang purong lana ang sa iyang buhok. Nagkakalayo ang sa iyang trono na igwanin mga ruedang naglalaan. Hali sa iyang trono, nagbubulos ang sarong salog nin kalayo. Yaon duman ang ribo-ribong tawo na naglilingkod sa iya, asin ang milyon-milyon na nagtitindog sa iyang atubang. Nagbukas ang korte sa pagdangog kan mga kaso, asin binuksan ang mga libro. Sa bisyon na ini sa pagkabanggi, nahiling ko ang sarong garo tawo, nagrarani siya sa ko. Napapatos ni Panganoron, asin nagduman siya sa dalay na buhay, dangan ipinamidbid sa iya. Tinauan siya nin autoridad, onra asin kapangyarihan na maghadi, tanganing paglingkudan siya kan mga tao sa gabos na nasyon, asin rasa, asin lingwahe. Magdadanay ang sa iyang autoridad, asin mayo nin katapusan ang sa iyang kahadean. Ang tataramon kang kagurangnan, Salamat sa Diyos. ang kagurangnan naghadi, urog kahalangkaw sa bilog na kinaaban. An kagurang na naghade, urog kahalangkaw sa bilog na kinaban. Hadi ang kagurangnan, mag-ugmalugod ang dagat, mag-ugmalugod ang mga baybayon kan dagat, panganoron asin kadikluman ang nasa palibot niya, katanosan asin hustisya ang mga pundasyon kan sa iyang trono. An kagurang na naghade, urog kahalangkaw sa bilog na kinaban. Ang mga bukid natatanaw siring sa taro sa atubang nin kagurangnan, sa atubang nin kagurangnan nin bilog na daga. Ang kalangitan nagbabareta kan sa iyang katanosan, asin ang gabos na nasyon nakakahiling kan sa iyang kamurawayan. An kagurang na naghade, urog kahalangkaw sa bilog na kinaban. Huli tay ka kagurangnan ang pinakahalangkaw sa bilog na daga, urog na dakula kisa gabos na mga Diyos. An kagurang na naghade, urog kahalangkaw sa bilog na kinaban. Hinanyugon niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduang surat ni San Pedro. An ipinahayag sa endo dapit sa kapangyarihan asin pagdatong ni Hesu Kristo na satong kagurangnan, bakong gikan sa mga usipon iniimbento sana. Hulit ta mga saksi kami kan sa iyang kamahalan. Nahiling ni siya kan inako niya sa Diyos Ama ang kaumawan asin kamurawayan. Dangan nadangog mi ang tingog kan dakulang kamurawayan kan magtaram siya. Ini ang namumutan kong aki na ikinakaugma ko. Nadangog mi ang boses na ito na hali sa langit.
Huli ta kaibakan kagurangnan, duman sa banal na bukid. Kaya nag-urog ang samong pagsarig sa mga ipinahayag kan mga propeta. Marahay para sa saindo na pahalagahan ang pahayag na iyan. Iyan garo sarong ilawan na nagliliwanag sa madiklom na lugar. Sagkod na magbanaag ang aldaw, asin magliwanag ang bitoon na makaaga sa saindong mga puso. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. O Diyos, nagkalalukan ko sa mga tataram. Hallelujah, hallelujah. Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong Pagrokyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo, Kamurawayan sa imo kagurangnan. pagkalihis ni danom na aldaw, ipinag-iba ni Jesus si Pedro sa kaan magtugang na Santiago asin Juan sa sarong halangkaw na bukid. Kanito na sinda, nahiling nindang naliwat si Jesus, nagliwanag siring sa aldaw, ang lalawgon niya, asin nagkintab sa kaputianan sa iyang gubing. Danga nahiling ninda si Moises sa sa Elias na nakikipag-ulay kay Jesus. Kaya nagsabi si Pedro kay Jesus, kagurangnan, marhay, nauya kita digdi. Kung buot mo, magibo ako nintulong payag-payag digdi, saro sa imo, saro ti Moises, asin saro kay Elias. Nagtataram pa siya, kan lindungan, sila nin maliwanag na panganuron. Dangan, sarong tingog hali sa panganuron na nagsabi, ini ang aki kong namumutan na ikinakaugma kong gayo. Dangugan nindo siya. Kan nadangog ini kan mga disipulos nagdapa sinda sa takot. Alagad dinulok sinda ni Jesus, diniutan sa kasinabihan, tumindog kamo, dai kamo matakot. Pagtingkalag nila, mayo sindang nahiling kundi si Jesus na sana. Mantang naglulugsot sinda sa bukid, pinagbutan sinda ni Jesus, dai nindo ipag-usip sa kisay man, anahiling nindo, sagkunan aki nin tawo, mabuhay liwat. Makatugang kong namumutan, marahay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Pakigreet daw kan sa tuyang katain na good morning. Nasambit ko sa pagpuon sa tuya pong ipinagsaselebrar sa aldaw na ini Petsasize an kafiestahan kan transfigurasyon kan sa tuyang kakurangan. Pagpahiling in advance sa iyang mga disipulo, si Pedro, asin sa magtugang na Santiago, asin Juan, kan sa iyang kamurawayan, tanganing ining eksperyensyang ini, maging giya, inspirasyon, asin kusog ninda sa buhay, mantang sinda nagpapadagos sa pagsunod sa satuyang kakurangan. Gabus man kita sa paghiling ko, we all have what we call transfiguration experience. Yung tipong feeling mo, nasasabi mo sa samit-diri mo na dahil kang eksperyensyang ini, gariman sana, nasa langit na ba ako? It feels like heaven. Rumdumon mo, kan panahon ay ka naggraduar, kada vez nagbe-birthday ka, lalo kung ika nakapasar sa board exam, sa bar exams. Those are transfiguration experiences that we have. Na namamati ta nagari, habo ta nang magbaba sa siring na bulod sa satuyang buhay. We all love sabihon ta mountaintop experience. So ito bagang high point sa buhay ta na gari pagmati mo, pwedeng digdi na sana ako kagurangnan, dain ang mga problema, dain ang mga pagbalo sa buhay, pero misa nagabos blessing ang sa tuyang nare-receive.
Halimbawa, gustuhon ta permiki bakasyon, na mag-travel, na magka igwaning magayo na buhay. Those moments when we say, Lord, ang sarap manatili dito. Just like Peter, sinabi niya sa tuyang kakurangan, kang na-witness niya ang gabos na nangyari sa bulod na ito kan Mount Tabor, sabi ni Pedro sa kakurangan, magayon na uya na sa nakita digdi. Lord, it is good that we are here. Kung pwede lang, sabi niya, magibo na ako nin payag-payag. Saro sa imo, saro kay Moises, asin saro kay Elias. Minsan nakakataraman kita kaya, lalo kung nagbakasyon kita, sana ngaya, dahil na ako mag-uli pa. Takun sain may mga bayadan na bills, traffic, stress. But Jesus, has something greater in mind. May mas hararon, asin halangkaw siyang katuyuhan. Kung nga dinara niya duman sa bulod, din transfigurasyonan sa iyang mga disipulos. Asin iyan man siguro ang parehas na leksyon na gusto niyang ipagirumdom sa lambang saro sa tuya mo niyan. Enot, minsan, pipa-experience kita ng Diyos na mamatay ang tang yaong kita sa itaas. Yaon sa taas kan bulod. Na ma-experiensyahan ang transfigurasyon. Bako tanganing magdulag kita sa buhay, sa realidad kan buhay, kundi tanganing turuan kita kung paano mabuhay. God does not bring us up the mountain to escape life, but to prepare us for life. Kaya dinara niya duman si Pedro, Santiago, asin Juan, not for sightseeing, duman sa itaas kan Mount Tabor, but for insight. Tanganing tukdoan sila ng leksyon. Kaya ipinahiling niya, ipinahayag niya sa sainda at sa iyang kamurawayan. Asin, ipinahiling niya sa inda kung sisay talaga siya, na siya ang aki nin tao. Naan sa iyang buhay dahil matatapos sa pagsakit asin kagadanan, kundi sa kamurawayan. Beyond suffering is glory. That is also the same reminder and lesson that this transfiguration of our Lord wanted to teach all of us. Naan sa tong pagtubod, kaipuhan man minsan nin mga sabihon ta Mount Tabor moments. Moments of prayer, moments of confession, attending the Eucharist, and moments of silence. Because this gave us strength as we go back to the valleys of daily life. Sa pag-atubang kiraray niyato sa buhay. Pagkabakasyon, mas nagigikitang magana, asin makusog sa pagsabat sa mga balo sa buhay. Ikadua, angkat pinakakatuyuhan kaining transfigurasyon, bako sa nang simpleng mahiling ninda duman, paghangaan ninda si Kristo, duman sa itaas kan bulod, nagputi so sa iyang gubing, nagliwanag so sa iyang pandok, siguro naggari itsurang nagchinchuncho, so sa iyang gubing, labas sa tide, pinaputing marahay, bako sa nang maghanga sinda, kansiring na eksena, kundi na ini magdara sa inda, tanganing itong kamurawayan kan kagurangan, makapag-transformar, asin makapagbago kan sa indang puso. Kaya notice, dahil sinabi kan kagurangan, o kan mahal na Diyos, kang inintrodusir niya sa iyang aki na uyaan sa kuyang aking namumutan, asin ikinakaugma. Dahil niya sinabi, okay, sige na, pagtugdok na dyanin payag-payag. Sige na, pagsuro selfie and groupie na kamo dyan. No! God did not say that. Anong sinabi kan Diyos? Boses na hali sa panganuron, listen to Him. Danguga, nindo siya. Ibig sabihin, ang pagbabago sa buhay, bako itong pagiging matinaramon ta. Ang pagbabago sa buhay, itong pagdangog sa mahal na Diyos sa tuyang buhay. Now, a good question to ask ourselves, do we still listen to His Son? Do we still listen to Jesus? Kakulo na distractions lang ang kinaban.
Dakulo na ribok, o lalo sa tuya, urual daw na sanang impeachment. O, dain ng katrangkiluhan. O, nadadangog ta pa man daw sa mga pangyayaring ini sa tahaw niya to, an sa tuyang kagurangnan. And ultimo, na punto, pagkatapos ka inigabo, sinabi kan kagurangnan sa sayang mga disipulos, tumindog kamo, day kamo matakot. Ibig sabihin, pagbaba ninda, duman sa bulod nin transfigurasyon, may mission sindang dapat gambanan. After the mountain comes mission. After prayer comes service. Pagkatapos ng mga pagkatapos na magsimba, paghali tadigdi sa simbahan, kay buhan, na may gibuhon kitang misyon asin paglingkod. Pagkatapos magsimba, we become a little more patient, a little more forgiving, and a little more loving, and not the opposite. Kay puhan na pagkatapos pagsimba, nahiling sa satuyang buhay ang pagbabago. Namumutan ko mga tugang, kada selebrasyon kaining banal na Eucharistia is actually a glimpse of the glory of Christ. Tanganin kita, paghali tadigdi na mahiling taan sa iyang kamurawayan as in transfigurasyon, lugod pa man kita maging mga marhay na Kristiyano. Mahiling man lugod kan mga tao, bako sa nakita na maging successful. But let us allow people to say, a Christian that is also faithful sa mahal na Diyos. Amen? Sa ngaran ka na maaki, as in the Espiritu Santo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all faith. Have this offer, shirt is given in human hands, and faith will become. Blessed are you, Lord, God of all faith. Even as we have this Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, pagkabanalaan mga idinulot na atang, sa mamurawayon na transfigurasyon kan bugtong mong aki, asinugasi kami sa mga digta, nin mga kasalan, sa banaag nin sa imong kaliwanagan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong Itaas ang mga espiritu, puso. initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa atubang nin mga piniling saksi, binahayag niyaan sa iyang kamurawayan, asin pinano sa urog kadakulang banaag, itong kamugtakan kan hawak na kapareho sa iba, tanganing an kapadungkalan kan krus, mapara sa puso kan mga disipulos, asinan kapanoan na makangalas na pakinabang sa iyang pamayo, ipinahayag sa hawak kan bilog na simbahan. Kaya,
Kay bakan mga bertudes kan kalangitan padagos kaming nagsaselebrar sa imo sa daga, deng tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit as sindaga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pamanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya, sagkod sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Kaidian sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray, na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, kaini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakod, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon Indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod ni ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo. Pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum ang kagurangnan at sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Special kong ginigirumdom, ang kapahingaloan kan kalag, kan sa kuyang ina, asin ama. Sinda, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalahugon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kaidtupa, na kapag gaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo, huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos sa mga makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang kabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Yan mamibi po kita kan pamibi, na itinukdo sa to kan sa tong kakurangnan. Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanan sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimipi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak,
magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kakurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kakurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tuya lugod na ihira sa lampang saro ni nakong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. mga tugang, uya ang kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Please kneel. Prayer to St. Jude for healing. Dear St. Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, St. Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, ang mga banal na kakano na sa mong inako, magbago sa mo sa iyang ladawan, naan kaliwanagan ka ini binuot mong ipahayag sa iyang mamuraway na transfigurasyon, siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuka po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaiga po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes. Nag-abot po sa 23,780 pesos as in 30 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras nin misa. Nag-abot po sa 3,262 pesos as in 25 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 4,799 pesos as in 80 centavos. Ang nakolekta niya to para sa bulan nin Hulyo, hali sa tada canisters, igwang total na 4,885 pesos. So mga nagbalik po kan sa indang canisters, pwede na ini kuwaon sa opisina, tanganing magpao naman maghulog sa mga ini para sa bulan nin Agosto. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging semana. Mga anonymous na tig 5,000 pesos, duwang 1,000 pesos, apat na 500 pesos, 300 pesos, 200 pesos, Paliza Family, 2,000 pesos. Diyos mabalos po. Ang sa kuya pong pasalamat sa Indugabos, lalong-lalo na sa mga nagsipaglingkod sa tuyang misa ngunyan, magpuon sa choir, live streamer, sa tuyang lector, commentator, lay minister, mass collectors, asin sa tuyang mga sakristan. Sangaran kan sa kuyang kaibahan ng duwang padi, an puot ko man pong ipaabot an samuyang pagpasalamat sa lambang saro sa Indon ang nakisumaro sa selebrasyon kang Priest Day kang August 4. So salamatunon po sa indong mga pamibi. Sana danay nindong ipagpamibi an sa tuyang mga kapadean and padagos kitang magpamibi para sa bukasyon. Salamat asin Diyos magbalos po sa Indogabos. Gusto ko man pasalamatan ining Burugkos Batch 82 kang BU High School na ngunyan ma-sponsor po kan sa tuyang pamahawan. Pagluwas nindo, duman po sa left side kang church, you will see them. Iraon duman, nagpipreparar nin tigsararo garod kitang crispy pata, they ko sure, or pamahawan, goto. So, let us also thank them and congratulate them ining batch sa BU High School Batch 82. Parakpakan man niya to sinda mga tuto. Thank you po. So maghapit kamo duman bago po kamo magpasiring sa indong mga opisina. Yan. Matindog na po kita. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendicionan lugod kita gabos kan Dios na mamumuton asin maherakon anama
an Aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw. Tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Liwanagan kan simong pinsan sa kalangitan. Jesus, simong katuod, kami kaherakiman. O Jesus, simong katuod, kami kaherakiman. Salamat po.